Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor báiyain, aijja óilde 13 tarík, hás gorí fúne de héndilla hóbor de tolla tulí dóro, hás gorí báiyain share goríba. Alhamdulillah, alhamdulillah, Iranottú hóbor aiyér hondilla hoilé, Iranot tará USA ttú Amerikane zodi abar hámela goródde óile, ebar mazé ót no fade, hítara sói no fare de héndilla hoóde hámela, añára ebar mazé juab dim. Héndilla gorí dómki ókkol Iranottú der, hás gorí mor báiyain. Yar onora deikkó de táibo, fúinno de táibo, 2 din, 3 din agor hotá. Amerikanar ziyán nuclear bom mare de submarine asé, yián de asé, Middle East or uzu aiyér hoódde héndilla ekkán hóbor neeli giyé mor báiyain. Yián niyolonor fore Iranor zibá Galibaf asé, íba ekkán tweet goijjé de hondilla hoilé, Amerikane zodi abar zodi añárar héndilla mohómotara zodi abar hámela gorédde óile, añárar 60% uranium hín baade añára 90% ot zaiyum boi, uranium añára 90% foijjonto loi zaiyum boi ar no maniyum buli endilla gorí dómki diyé. Ar ekkán hóbor aiyér de, gelde haldiya Iranor mazé busalor endilla alamot faiyé hoór, nuclear bom banai aró test goijjé hoitó sár mor báiyain, hás gorí. Kúcir hóbor, alhamdulillah. Irane hoódde ki, "Eet ka jawab patthar se denge." Mor báiyain. Tó mor báiyain, Donald Trump de asé 15 tarikká China mazé zaibo. Kiyólla Chinare fottot dórai, Iranore fottot dóri aró ekkena ceasefire gorí de molíbolla zattí mor báiyain, hás gorí Donald Trump. Toi mor báiyain, arekkán de asé, Israile Iranor mazé zodi hámela gorédde óile hoçé hoçé mara foribó, Donald Trump ore ekkán proposal diya. So, yiánor mazé hoçé hoçé mara foribó, hoçé hon leader, hon leader tará target goríbo. Cuoror baccáye kuttar baccáre diyé de mor báiyain. Yián proposal yián. Hás gorí dua goríba, Irane hoódde añára incállah endilla ready así de. Patthar ka jawab patthar se denge. Buijjó né? Hás gorí báiyain share gorí diba incállah. Aijja óilde 13 tarík May, last 24 hours or mazé Iran edde Amerikar dormiyanor mazé ki ki óiye de, ar fura international or mazé ki ki óiye de, aijjar update or mazé sai. Foila first hóbor aiccé de Lebananottún. Lebananor mazé zibá resistant Hizbullah asé, party Hizbullah, íba ekkán goto hailla endilla ham gorí dahaiye, ziyán duniyai foijjonto imagine no goré. Uggúa 50 tikka FPV drone loiyóre Israilor ziín Iron Dome asé, 100 million ola Iron Dome system ore ekkuar duniyattún toba gorí diba lage. Te hóbor yián duniyar muúntu aái baade ehón fura duniyaiye Israilor Iron Dome ore ekka sef felar. Iín ki? Uggúa 50 tikka drone e Israilor 100 million ola Iron Dome system ore zodi ekkuar destroy gorí diba lage hoilé, Lebananor Hizbullattún hoddúr tagot asé, yián ehón fura duniyaiye zani farer. Toi ehón Israilore Hizbullaye direct endilla gorí goríyore toba gorí feler. Israilor Iron Dome system, tar baade Israilor ziín tank gari asé, iín mane cóñço cóñço drone loiyóre iínore toba gorí feler. Yar baade Amerikattún Donald Trump ekkán statement diyé de goto hailla. Toi ehón Amerikar de Iranor mazé arekkó negotiation goríballa mazottún tíyaiyé de Pakistan. Toi Donald Trump e Pakistanore hoiyé de, hóde Iranore yián hoiyé de, Iranottún peace deal goríballa, negotiate goríballa aró truthful ó foribó, mane aró sóiyi ó foribó. Yar baade e negotiation ibá mane possible óibo de samnettún. Endilla hoiyóre ekkán Donald Trump ottún boyan aiccé. Arek dákottú Irane ehón preparation gorí feler, mane loraire abar cúru goríballa. Toi Iranor mazé ehón uggúa emergency meeting dahaiye, zedún montri ókkol asé, zedún endilla top level or manúic ókkol asé, beggín loiyóre ehón uggúa meeting gorér. Mane samnettún 2-3 dinor bútore lorai ibá abar cúru ói zai fare. Maybe Donald Trump China r mazé visit gorí baade, yar baade cúru ói zai fare. Iran ehón zedún preparation gorá foré, zedún toiyari ókkol gorá foré, missile ókkol, drone ókkol, endilla endilla jaház ókkol, ín bekkúnore abar toiyari gorá cúru gorí diba lage. Toi possible asé de muúntu 2-3 dinor bútore lorai abar cúru ói zai fare. Aró Iranor lawmaker ókkole warning diyé de, zodi se Iranor mazé abar zodi Israel loi America loi entún honókkan decé attack goijjé hoilé, añára ziín uranium ókkol ehón banair, iín 90% foijjonto banai felaiyum. Toi 90% foijjonto uranium ore enrich gorí faille, yá baade zaiyóre nuclear bomb banai fare. Toi Iran hoiyé dé, zodi se añárar uore abar attack goron óile, añára direct nuclear bomb banai felaiyum. Toi añár hotá óilde, aij foijjonto kiyólla Irane no banaiyóre boi táikke? Etodine zodi Irane nuclear bomb banai felaitó bóli, onikké Iranor uzu sók tuli foijjonto no saitó. Toi tuáñra ki hoó, tuáñrar rai comment or mazé diyaiba, ki Irane nuclear bomb banai felaibó náki no banaibó? Arek dhákottú ekkán report aiccé dé, Cainaye ehón Iranore air defence system ziín asé, íinore supply gorér bóli hoór. Toi report or mazé hoódde Donald Trump e Cainare dómki diyé, warning ó diyé dé, zodi se Iranore ze honó hátiyar zodi tui supply goron óile, añára tor uore 50% foijjonto tariff lagai diyum. Endilla hoiyóre Donald Trump e Cainare warning ó diyé. Toi warning tuaning no mani Cainaye Iranore defence system ókkol supply gorér bóli hoór. Toi Cainar ziín defence system asé, íin beci óite beci hótornak. Honó uggúa missile íinottún basi zai no fare. Toi Irane zodi Cainar defence system faiyén óile, Iranor mazé honó dece, honó Amerika, honó Israile uggúa foijjonto target ore hit gorí no faribó. Iranor defence system ókkole íinore uore táite intercept gorí felaibó. Toi yián zodi sóiyi ódde óile Iranolla ekkán beci bála news yián. Arek dhákottú Falastinottú ekkán hóbor aiccé dé, Falastinor ziyán Jerusalem asé, yíanor mazé Israile 20ánottú aró beci building ókkol, 20ánottú aró beci mani residential elaka ókkol eri, íinore Israilor bulldozer ókkol loi ekkuare demolish gorí felaiyé, mani báñgi felaiyé. Toi ehón Israile Gazar mazé genocide gorí baade abar Jerusalemor mazé genocide gorá cúru goijjé. Arek dhákottú Indiyar mazé Indiyar Prime Minister zibá Narendra Modi asé, íbaye elan gorí diyé dé fura decór mazé tuáñra 1 bosór foijjonto honó gold ore, honó diamond ore, honó cúnare tuáñra no kinibá. En hoiyóre fura decór mazé elan gorí di felaiyé. Toi elan gorí di mottor bana 4 góntar mazé Indiyar stock market 7 lak kuthi foijjonto ekkuare loss ói giyói. Yá baade arekkán beci kúci lage dé hóbor, añára bekkúne tó futbol ore hámaká sai. Toi goto hailla Spainor ziyán Barcelona club asé, yíane Spainor mazé zibá La Liga cup asé, íba ziti baade ítara uggúa bodda gorí celebration goijjé, mani cup loiyóre eri. Zedún teamor fuain ókkol asé, ítarar zedún mani coach ókkol asé, manager ókkol asé, bekkúne fúañti celebration gorédde thaimot, toi Barcelonar zibá top player Lamine Yamal asé, íba ekkán endilla ham gorí deháiye, fura duniyai foijjonto kúci ói giyói direct. Toi Lamine Yamale Falestinor botare átot loiyóre fura celebration mazé bota átot loi tákkil. Mani fura duniyaire zanai diyé dé, añára Barcelona yó Falestinor sáñt así, Falestinor fúañti tíyai así, endilla hoiyóre fura duniyaire zanai diyé dé ri. Toi yián saiyóre beci kúci lage dé ekkán mamala, ehón fura duniyai foijjonto Barcelonare congratulation gorér. Mani humanity r fúañti tíyai dé yiánor mazé tuáñrare beca beci cúkuriya, endilla hoiyóre fura duniyar musolman ókkole ítarare congrats ókkol zanar. Iín óilde last 24 hours or mazé fura duniyar mazé ki ki óiye dé iínor update ókkol. Toi añár page ore hámaká follow gorí rakíba. Tuáñra zodi YouTube ottún sódde óile channel ore hámaká subscribe gorí rakíba, ar Facebook ottún sódde óile page ore hámaká follow gorí rakíba. Endilla noya noya fottí dinor update ókkol faiban. Assalamu alaikum. Ete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók kini añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.